Oedd dy frawd yn yngwersi gyda fach yw? A dy wad iddo? Chi'ch tri yn ddisgyblion da. Mae Gerallt yn debyg iawn i ti. Ger rwy'n, dyr efo ddim Gerallt. Of course. Cam syniad, right? Ond pwy sbïau nawr? Cyn i beth o fynd i bell. Dwi'n cofio y trio na chi'n cael tynnu llun y ysgol. Ti'n cofio beth ddigwyddodd? Pan ddoth Pirain i fyny blwyddyn 7. Na. Taw. Paid oedd ta Mirain mewn i hyn. Paid y panig Ioan, Huw. Oce? Huw. Aros llonydd!